Ótimo. Colega Miranda. Obrigada, presidente. Obrigado, presidente. Preservar a biodiversidade é um dos objetivos da União. Non sempre se cumpre con necesaria eficacia. Este é o caso da Galiza, onde arderan 16.000 hectáreas neste ano, onde os incendios deitaron por terra espazos de incalculábel valor ecolóxico, sete deles incluídos na Rede Natura. Há un mes, este era o aspecto do espazo natural das Fragas do Eume, un dos principais boscos atlánticos de Europa. Hoxe, este é o aspecto desolador desta floresta. Por iso, solicitamos á Comisión Europea que promova políticas preventivas comúns contra os incendios, políticas territoriais que eviten o abandono de terras, que se cumplan os planos directores para protexer e conservar estes ecosistemas. Nós queremos deixar para o futuro un país verde. Muito obrigado, colega Miranda. O colega Maia, infelizmente, não está presente. Passo então a palavra ao colega Zanoni. Muito obrigado, presidente. Eu gostaria de chamar a atenção sobre aquilo.